An jienv nqa'haav ninh gorngv, Nzengc naaiv bun meih oc. Gorngv, Naaic zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, Bun meih kuaix, naaiv bun zunh doz mienh kuaix. Yie gorngv, Zunh doz mienh kuaix? Yie gorngv, Deix nor Tin maaih yiem nyei? Ninh gorngv, Yie yiem. Yie gorngv, Meih yiem naaic, yie kuaix mv kuaix meih nor hiuv. Ninh gorngv, Yie nor, zorqv mbuo zuqc kuaix aqv. Laengz zingh jiex mingh, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Weic zuqc mbuo haaix nyungc siang fai haaix nyungc mv guenx nor, bun mbuo haih maaih dorngx, haih mv mbienc. Fih hnangv nyei, hnangv yie kuaix mv kuaaiv ga'naaiv nor, haih mv mbienc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qangx duqv daaih naaiv daaih buoqc zaangc ninh. Laengz zingh Tin-Hungh bun jiu-baang mienh gox yaac bun yie maaih qangx duqv yiem naaiv taan Tin-Hungh kuv fienx. Yie hiuv duqv mbuo yuoqv nyei, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih noic aengx haih diev duqv 45 buon fai se gorngv Singx Lingh za'gengh dorh 1 mong 30 buon fai, mv baac mv gunv hnangv nor, mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo. Ih jangx zuqc wuov zanc fai mbuo zunh doz mienh longc gorngv, tov Singx Lingh dorh bun zunh doz mienh haih douc duqv waac zuqc mv pien. Tov Singx Lingh dorh bun zueiz nyei mienh haih muangx duqv dongh Singx Lingh, Tin-Hungh oix paaiv, oix njaaux nyei. Naaic zien nyei oc. Jiex daaih 20 hnyangx jiex daaih hnangv, zungv 40 hnyangx jiex daaih hnangv. Wuov zanc yie mbuo yiem wuov apartment, Tnuneng duplex wuov, duplex, yie mbuo yiem bung, maaih buonc yiem bung. Yie mbuo kuv jangx njiec daaih mv gaengh lauh. Yie mbuo nyei nqa'haav wuov biauv-nqaang wuov yaac maaih peng laatc. Liuz wuov bung maaih nduov janx Spanish wuov, ninh mbuo gorngv Spanish, mbuoqc janx Hispanic nor, ninh mbuo yungz jienv jai nyei. Yungz jienv jai nyei nor, maaih nzunc nor, buatc maaih norm jai-nyeiz, ninh dorh jienv dorn. Ninh dorh jienv dorn jiex liuz, wuov laatc ga'ndiev wuov nquaqv mingh. Nquaqv mingh nor, maaih norm jai-dorn jiex yie mv bung nyei oc. Jiex yie mv bung nor, norm ziangh hoc ninh mbuo corc wuov buatc, uv, naaic jiex mbuo bung daaih benx mbuo nyei mienh nyei. Jiex mbuo bung nor benx mbuo nyei nor, yie daaih oix zorqv aqv. Leiz nqa'haav mbuo duqv ong-zeiv nor yaac taux naaic daaih, ninh mbuo naaiv mv zeiz meih nyei, mv dungx zorqv oc. Meih zorqv naaic meih nimc aqv. Ok, bungx aengx, zorqv aengx bungx yangh wuov norm wuov laatc kuotv wuov jiex mingh. Da'nyeic hnoi mingh zoux leiz-baaix. Da'nyeic hnoi mingh zoux leiz-baaix aqv, ninh zunh doz mienh diuh nyungc nor mbuo mv haiz aqv. Zunh doz mienh haiz ninh gorngv joux nimc jai-dorn nor. Why? Liuz ong-zeiv gorngv, Ni, Tin-Hungh hiuv duqv meih oix nimc norm jai-dorn, Tin-Hungh mbuox meih ni. Mbuo daaih norm ziangh hoc daaih gamh nziex oc. Mbuo hiuv duqv gamh nziex, mbuo gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh zoux nyei gong mbuo oix fih hnangv nyei bun Singx Lingh ih hnoi zoux nyei gong, bun zueiz nyei mienh yaac fih hnangv muangx duqv haiz, muangx duqv bieqc hnyouv, aengx haih zipv duqv. Bun mbuo dongh gorngv nyei mienh, yiem jiex gorngv nyei mienh, yaac haih douc duqv Tin-Hungh nyei waac zuqc, yaac mv pien yaac mv pioux. Haaix zanc faaux naaiv daaih nor, yie mbuo loc oix taan deix taux mbuo nyei maengc buangh zuqc naaic hnangv haaix nor. Mbuo nyei maengc buangh zuqc naaic oix Ging-Sou hnangv haaix nor. Mbuo nyei maengc buangh zuqc naaic Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Yie mbuo dorng jaa daaih mv gaengh lauh nyei ziangh hoc, yie mbuo nzuonx wuov jiex Oregon mingh nziaauc. Nzuonx Oregon mingh nziaauc nor, mienh muoz nor gorngv, Meih wuov aac, meih mingh zoux auv mingh, yie mbuo gengh haiz jangx haic ninh niaa. Mangc gaax, meih mbuo hnamv duqv tong nor, aengx faaux naaiv daaih caux yie mbuo yiem nor, yie mbuo mv nangc ndoqc, mv nangc jangx ninh haaix caux jienv yie mbuo yiem. Ninh gorngv liuz, yie mv gaengh duqv dau, maaih dauh gorngv, Aav, ninh mbuo haaix nor guaih faaux naaiv aac? Ninh mbuo zungv yiem wuov njiec nzungh mi'aqv. Ninh mbuo zungv yiem wuov njiec nzungh mi'aqv nor, mbuo zorqv daaih hnamv naaic njiec nzungh naaic, mv zeiz gorngv mbuo nyei zaux naaic hnangv gaeng-zuangx nor. Ninh gorngv njiec nzungh joux naaic bun cing daaih ninh beiv daaih. Ninh beiv daaih gorngv mbuo nqamv maiv dongz aqv. Ninh beiv daaih gorngv mbuo jatc maiv nqoi aqv. Ninh beiv daaih gorngv mbuo wuotv maiv cuotv aqv, wuotv maiv cuotv aqv. Bun gorngv mbuo nyei yiem lamz naaic wuonv mi'aqv. Mv daan gorngv dauh mienh muoz gorngv, longc waac-beiv gorngv hnangv. Yiem Ging-Sou mbuo yaac buatc Yesu gorngv ziex nzunc. Yiem Ging-Sou mbuo yaac buatc Baulo sai-gorx gorngv ziex nzunc. Yesu gorngv taux longc la'jaaix nyim nyei waac-beiv. Yesu gorngv taux dorn dingh laaih nyei waac-beiv. Yesu gorngv taux 10 dauh m'sieqv dorn nyei waac-beiv. Baulo fin-saeng fih hnangv nyei gorngv. Ninh yaac gorngv taux jiu-baang se hnangv yietc norm sin nor. Ziex dauh, ziex nyungc banh zeic, ziex nyungc zingh nyeic. Ninh haih gorngv taux mbuo Giduc mienh hnangv baeng mienh nor. Mv gaengh lauh yie gorngv taux mbuo se hnangv mborqv jaax nyei mienh, mbuo zuqc zorng jienv jaa-muotc. Baulo fin-saeng gorngv taux mbuo Giduc mienh sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv mbuo saaix tiux nor. Mbuo tiux jienv mbuo hungx taux mingh zorqv duqv zingh nyeic. Hnangv nor ih hnoi yie fih hnangv nyei yie oix longc benx waac-beiv. Yie gorngv oix zuqc njiec nzungh yiem sienx Tin-Hungh. Our spiritual faith, like roots, should penetrate. Nor coc mbuo doqc yiem mbuo nyei zeiv wuov, mbuo leiz-baaix zeiv wuov, mbuo mangc Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'6 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Mbuo buatc nor mbuo mangc oc. Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih dorngx buoqc zaangc, maaih ziangh hoc buoqc zaangc, maaih qangx duqv muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc Ziouv aah, yie mbuo Ziouv ganh bun Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo muangx nyei mienh, yiem yie douc nyei waac. Tov Ziouv bun norm qangx, mv zeiz gorngv wuov za'bouc nyei qangx, mv zeiz gorngv wuov laanh zanc nyei qangx, mv baac benx jaaix nyei qangx, bun Ziouv nyei waac, Ziouv nyei wuov singx doz njiec taux yie mbuo maengc, bun yie mbuo haih hlo yiem Ziouv oc. Yie mbuo koi norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo gorngv oix zuqc njiec nzungh yiem sienx Tin-Hungh. Mbuo mangc nzuonx nqaang 25 hnyangx, 30 hnyangx, wuov zanc mbuo yiem wuov domh leiz-baaix dorngh, mienh hoz daan mbuo maaih 300 lengh deix. Mbuo mingh zoux leiz-baaix maaih 130, 145 dauh. Ih zanc aqv, mbuo aengx mingh wuov ndaangc. Taux ih zanc aqv, 25 hnyangx lorz 30 hnyangx mi'aqv nzunc aqv, mbuo nyei mienh zoqc jienv njiec. Mbuo nyei mienh hoz daan yaac gauh zoqc deix. Wuov nzunc naaiv mbuo naaic gaax, o, maaih deix mbuo nyei waac-dauh, maaih deix ninh yaac nzuonx tin-dorngh mi'aqv. O, maaih deix yaac suiv dorngx mi'aqv. O, maaih deix weic laaix COVID. Mbuo maiv haih zorqv daaih saau gorngv yietc buonc nzuonx tin-dorngh, fai yietc buonc suiv dorngx, fai COVID ziangx mi'aqv. Mbuo, yie ganh zorqv daaih mangc gaax, yie hnamv daaih, se gorngv mbuo mangc longx, mbuo zaah longx deix nor, weic zuqc mbuo mangc go daaih nor, ninh mbuo maiv njiec nzungh. Hnangv nor ih hnoi mbuo gorngv njiec nzungh nyei eix leiz tengx jienv mbuo sienx wuonv naaiv maaih buo nyungc oc. Njiec nzungh yiem zipv Yesu, njiec nzungh yiem gan Yesu, njiec nzungh yiem hinc Yesu. Se gorngv mbuo jangx taux mbuo gorngv sienx Tin-Hungh naaic, dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo gorngv sienx Tin-Hungh naaic hungh hec bieqc hnyouv nyei. Yie sienx gorngv wuov ndau ninh mbuo norm laanh naaic gu'nyuoz maaih haaix nyungc maaic, naaic mbuo sienx naaic zeiz nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo nyei nduov nqorngv-famv hnangv. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv mbuo gorngv nor, ziangh sin mi'aqv. Mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei hnyouv gorngv mbuox mbuo oix zoux naaiv nor, mbuo nyei sin oix zuqc dorh jienv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo gorngv mbuo zipv liuz Yesu, mbuo mingh zoux leiz-baaix aqv. Mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo caux jienv muangx doz, ei jienv muangx liuz doz, mbuo mangc gaax haaix nyungc mbuo haih zoux duqv, tov Singx Lingh qaqv tengx jienv mbuo, bun mbuo nyei maengc haih goiv yienc. Yiem da'6 yiemc caux da'7 yiemc mbuo mangc buo joux oc. Da'nyeic naaiv yie underline jienv nyei, mbuo mangc mbuo nyei zeiv nor, mbuo mangc deix buo joux liuz nor, bun mbuo hiuv duqv deix i yiemc nyei sou naaic hnangv nor. Dauh kang underline gorngv, zipv liuz Yesu Giduc. Zipv liuz Yesu Giduc. Naaiv dangh mbuo gorngv taux zipv Yesu, njiec nzungh yiem zipv Yesu. Da'nyeic kang, yiem ninh gu'nyuoz. Yiem ninh gu'nyuoz. Mbuo gorngv gan Yesu naaic, gan Yesu naaic mv zeiz gorngv ninh mingh ndaangc liuz mbuo zunc jienv ninh. Gan Yesu naaic mbuo zuotc ninh nyei nyungc zoux. Da'faam wuov mbuo mangc, ceix jiez daaih. ceix jiez daaih gorngv taux hinc Yesu. Mbuo hiuv duqv gaeng-zuangx naaic, ndaangc ninh oix hlo, ndaangc ninh oix hlo naaic ninh oix zuqc hnyouv, oix zuqc maaih maengc. Ninh nyei nyim oix zuqc njiec wuov ninh mbuo nie. Wuov nzunc naaiv ninh cingx daaih haih hlo, gu'nyaah cingx daaih haih hlo. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Se gorngv ndaangc mbuo oix haih hlo, ndaangc mbuo oix haih njiec nzungh yiem Yesu nor, mbuo oix zuqc zipv Yesu. Njiec nzungh yiem zipv Yesu. Mbuo zipv liuz Yesu naaiv, wuov nzunc aqv, mbuo benx siang mingh aqv. Mbuo duqv siang-maengc nyei. Weic haaix diuc? Se gorngv mbuo mangc haaix nyungc naaic, mbuo mangc haaix nyungc maiv maengc naaic yietc liuz daaih dongh wuov oc. Mbuo maaiz mbuo nyei cie mv gunv 2025, se gorngv mbuo ba'hnyangx maaiz 2024, ba'hnyangx mbuo niouv, ih hnyangx mbuo niouv, se gorngv ih hnyangx mbuo maaiz daaih nor, dieh hnyangx 2026 daaih douz norm cie. Mbuo nyei camper naaic mv gaengh aengx gauh ndaauv deix. Mbuo nyei cie yienh yaac mv gaengh aengx gauh hlang deix. Weic zuqc deix naaiv mv maaih maengc. Se gorngv mbuo maaih maengc nyei, beiv caux gu'nguaaz cuotv seix daaih, mbuo gorngv, o, naaiv ninh lomh naaiv hnangv, lauh deix ninh aengx gauh hlo deix, lauh deix hlo deix ninh benx wuov fu'jueiv caan, benx mienh lunx, benx domh mienh mi'aqv. Mbuo fih hnangv nyei. Saeng-kuv fih hnangv nyei. Haaix nyungc maaih maengc haih hlo. Mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maiv cuotv seix yiem lingh wuonh wuov, mbuo maiv haih hlo yiem lingh wuonh wuov. Lomaa Sou da'10 zaang 13 yiemc gorngv, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox ziouc duqv njoux. Mbuo gorngv heuc Ziouv nyei mbuox naaic hnangv nor, dongh wuov mienh dorh mbuo sienx Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc, mbuo nyiemc gorngv mbuo se zuiz-mienh, zipv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo yiem naaic zipv ninh daaih, wuov nzunc aeqv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Yo^han Sou da'4 zaang da'6 yiemc gorngv taux Yesu se dongh, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Yie dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Mv zeiz yangh yie, maiv haih duqv mingh taux tin-dorngh wuov, maiv haih duqv mingh taux lungh Zaangc Diex wuov. Mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc oix baeng mbuo. Meih daaih gan yie maah! Meih daaih gan yie mv bung maah! Hungh heic nyei, mv baac ninh mbuo haih dorh mbuo dorngc jauv. Mbuo hiuv duqv mbuo zipv liuz Yesu, mbuo zipv Giduc Njoux Ziouv liuz, mbuo duqv siang-ziangh maengc. Naaiv benx norm ziangh hoc naaic zuangx lingh wuonh nyei nyim aqv. Mbuo zuangx lingh wuonh nyei nyim naaic yiem Maako Sou da'4 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, maaih deix nyim ndortv zuqc ndau-longx, cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv duqv 30 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 100 gouv. Norm ziangh hoc aeqv, mbuo nyei ndortv zuqc Tin-Hungh nyei zuov zuonx, ndortv zuqc Tin-Hungh nyei longx, ndau-longx, mbuo jiez gorn hlo aqv. Ninh gorngv taux maaih deix nyim ndortv zuqc ziex nyungc, njimv lomc, ziex nyungc ndau-nqaai, ziex nyungc dongh wuov maiv haih maaih ndau-longx wuov, bun norm nyim mv haih gunc nyaah, mv haih hlo faaux. Mbuo zuangx lingh wuonh nyei nyim. Zuangx lingh wuonh nyim bun cing gorngv mbuo jiez gorn naaiv lunx nyei ziangh hoc gauh longc jienv jiex. Haaix dauh yungz duqv gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc mv lamz corc, o, ninh cuotv seix daaih ninh duqv siang-maengc mi'aqv, longx aqv, mv haih hlo. Fih hnangv nyei, mbuo siang-sienx daaih fai 10 hnyangx 5 hnyangx mbuo duqv sienx daaih, mbuo oix zuqc uix mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv uix mbuo lingh wuonh nor, mbuo lingh wuonh daaih yietc liuz daaih dongh wuov. Mv daan gorngv yietc liuz dongh wuov, maaih deix zungv corc aengx gauh sie, aengx gauh ngorc, aengx gauh kouv. Mbuo uix, mv daan gorngv la'guaih uix hnangv, weic zuqc gu'nguaaz ninh mbuo nyei sin ganh nyungc deix nyei. Ninh mbuo haaix nyungc yaac corc lunx, haaix nyungc yaac corc siang, bun cing gorngv, hei, mbuo oix zuqc uix daaih tengx duqv ninh yietc kang jiex kang. Wuov nzunc aeqv, taux ninh haih nyanc duqv lai-hnaangx, hnaangx-ngaengc nor, wuov nzunc mbuo bun ninh duqv. Camv nzunc nor mbuo sienx daaih ziangh hoc nor mbuo dingh mi'aqv. Mbuo mv aengx borqv jienv mingh la'haaix nor, nzunc baav aav dangh nor caux ziangh hoc nor tengx duqv mbuo. Mbuo hnangv nor haih duqv nyanc hopv. Mbuo taux naaiv daaih fih hnangv nyei. Mbuo duqv nyanc hopv naaic, mbuo yiem, mbuo dongh mbuo benx gu'nguaaz ziangh hoc, mbuo domh mienh uix, qiemx zuqc nyorx, qiemx zuqc wuov haaix nor tengx liuc leiz mbuo, yietc nyungc benx mbuo haih duqv nyanc hopv yiem lingh mbuo qangx se daaih zoux leiz-baaix. Se gorngv mbuo daaih wuov zoux, daaih taux zoux leiz-baaix, laengz zingh Tin-Hungh bun ih zanc wuov janx gengh maaih cong-mengh longx daaih, mbuo haih muangx Ging-Sou. Mbuo muangx Ging-Sou, yie hiuv duqv maaih deix nor mbuo mangc YouTube fai mbuo mangc ziex nyungc yietc i buo biei mong nor duqv nyei. Mv baac mbuo muangx Ging-Sou nor 10 naaic tiqv kouv dingc aqv. Se gorngv mbuo longc norm qangx aengx haih wuov aengx borqv jienv deix 10 hnyangx, 10 naaic tiqv mbuo borqv deix 30 naaic tiqv, yietc hnoi jiex hnoi mbuo aengx jaa jienv aengx uix mbuo nyei lingh wuonh. Ih zanc naaiv se gorngv mbuo zanc-zanc muangx news zoux doqc nor mbuo kouv aqv. Zoux doqc mbuo nzauh jienv, mbuo bungx norm channel haaix domh jaax, bungx norm channel haaix maaih naaiv, mbuo bungx haaix norm channel mv maaih ceix mbuo hnyouv qaqv. Bungx haaix norm channel daaih kungx maaih nzauh, kungx maaih kouv, kungx maaih naanc. Mbuo mingh zoux leiz-baaix juangc jienv buoqc zaangc. Yietc nyungc Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mbuo mv dungx bungx lorz. Se gorngv mbuo bungx lorz nor, zoux doqc nor mbuo guenx mi'aqv zeiz. Naaic daaih mbuo mv duqv mingh lorz. Mbuo zoux doqc mbuo zorqv mbuo nyei wuov waac-jaiv, jaiv sin nyei waac daaih taux daaih wuov nzunc aqv, dorh naaic daaih hungh hec gorx. Mbuo seix, yie mingh yietc nzunc leiz-baaix, oix duqv yietc nyungc, mv zuqc gorngv nyei. Jiu-baang mienh gox, yie hiuv duqv ninh mbuo mbenc sou kouv nyei, weic zuqc naaiv mbenc Ging-Sou naaiv hnangv naaiv caux jiem nyaanh gorngv nor, oix zuqc mangc gaax, oix zunh haaix nyungc, oix taan haaix nyungc bun jiu-baang mienh duqv muangx. Wuov nzunc naaiv mbuo hiuv duqv liuz naaiv oix zuqc hnangv haaix nor mbenc. Hnangv nor mbenc liuz wuov nzunc naaiv hnangv haaix nor aengx zunh. Yietc zungv naaic maaih buo kang oix zuqc dongh mbuo muangx nyei mienh, mbuo zueiz nyei mienh, mbuo seix yietc nzunc daaih gorx naaiv seix zipv yietc nyungc. Yie nzuonx mingh mangc gaax yietc nyungc naaic hnangv nor tengx duqv yie. Mbuo hungh hec, maaih deix nor mbuo mv oix mingh zoux leiz-baaix lorqc nor hungh hec lorz waac jaiv sin. Yie mv zuqc mingh zoux leiz-baaix lorqc, yie maaih Tin-Hungh yiem yie hnyouv nyei. Zien nyei. Mv baac yie sienx gorngv meih gorngv-baeqc nduov meih ganh aqv. Weic zuqc meih gorngv-baeqc nduov meih ganh weic haaix diuc? Yie maaih Tin-Hungh yiem yie hnyouv nyei. Yie sienx gorngv meih zorqv Tin-Hungh naaic wuonx jienv yiem meih hnyouv. Meih wuonx jienv yiem meih hnyouv weic haaix diuc? Se gorngv meih bungx Tin-Hungh za'gengh zoux gong yiem meih hnyouv nor, ninh goiv meih nzengc aqv. Ninh goiv meih hnyouv bun meih benx, meih nduov hnamv nyei jauv, meih zoux nyei sic benx siang nyei aqv. Meih oix hoqc hiuv ninh aqv. Se gorngv meih wuonx jienv ninh nor, wuov nzunc naaiv meih mv oix bun ninh gunv meih, mv oix bun ninh zorc meih maengc. Mbuo wuonx jienv, mbuo gem jienv ninh, mv bun ninh zoux gong yiem mbuo maengc nor, mbuo mv haih goiv yienc. Meih mingh ndie-sai, ndie-sai gorngv, O, meih nyungc baengc naaiv nor meih nduov zuqc nyanc nyungc ndie. Meih nyanc 30 hnoi oc. Meih nyanc 30 hnoi liuz nzunc meih da'nqaang daaih nor mangc gaax meih corc nduov mun nyei fai mv mun. Se gorngv meih mv mun nor, mbuo zingh aqv. Mbuo dorh baengc ndie, mbuo mingh pharmacy, zorqv jienv baengc ndie nzuonx daaih, don jienv biauv, mbuo jiex jauv, ciepv ciepv, 30 hnoi mbuo nyanc, 30 hnoi mbuo daaih ciepv baengc ndie, da'nqaang daaih, ndie-sai gorngv, Meih nyei baengc hnangv longx deix fai? Daaih hnangv wuov nor niaa. Meih nyanc meih ndie nyei aqv. M'daaih nyanc aqv. Meih zuqc nyanc aqv. Yie an jienv wuov nzueic gorx. Mbuo se gorngv mbuo zorqv Tin-Hungh wuonx jienv ninh mv haih tengx mbuo, nduov ninh mv zoux gong nor, wuov nzunc naaiv zeiz Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv mv baac mbuo wuonx jienv ninh mv haih zorc mbuo, mv haih tengx mbuo benx siang-zeix daaih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh bun zorc mbuo, bun mbuo maaih norm oix, maaih norm hnyouv gorngv, Yie oix mingh buoqc zaangc ninh. Yie oix zoux horpc ninh. Yie oix zoux longx. Ih ziex dorng cing-jaa, ninh mbuo ziangx liuz ninh mbuo mienh lunx mienh, ninh mbuo gorngv mbuo nzuonx gorngv, Laengz zingh, laengz zingh mbuo ziex dauh daaih tengx jienv. Yie mbuo mv haih, yie mbuo mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor aengx haih jaauv mbuo nzuonx. Yie mbuo mv hiuv duqv zuqc nor aengx haih jaauv mbuo tengx camv gorx. I dauh mienh lunx mienh naaiv i dorngx cing-jaa nyei waac-dau gorngv, mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv funx gorngv meih oix zuqc aengx jaauv ninh mbuo nzuonx. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo, yie sienx gorngv ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo tengx meih. Yietc nyungc meih haih gorngv meih oix jaauv ninh mbuo nzuonx aqv. Meih dorng jaa nyei ziangh hoc, meih dorng jaa nyei maengc, meih zoux horpc. Meih zoux horpc, dorng duqv nyei jaa, wuov nzunc nor, ninh mbuo maaih buonc gorngv tengx meih ceix meih jaa.